Суон сурахтаахтарбыт, сах саҕаттан өбүгэлэрбит, аламай илдьиттэрэ, айылҕа ыалдьыттара, Азия күүһүн түүрбүттэрэ, аҕаларын түмпүттэрэ. Ова, Дьулус Попов! Кыайда. Христофор Потапов кыайыытын ситистэ. Оппада, Роберт Сидоров. Максимальныттан тураатыым барытыр. Биир уларыы бар булана айдыы бар булуктаах булаада. 2004 сыллаахха халаан уута буолбута дэриэбинэбэр. Тэрэ, иһин нигитигэр Дьааҥы бөҕөһө Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера былырыыҥҥы Дьулустаан Попов Нырава. Нырава. Дьулус бэйэн тускунан бу көрөөччүлэргэ кылгастык сырдатыан да. Мин Үө Дьааҥы Табалаах нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Онно тоҕус кылаас үөрэнэн бараммын бу манна куоракка үөрэнэ киирбитим ИГТИга. ИГТИга үөрэнэн бараммын бүтэрээт армия алыс кэлбитим. Уонна армия кэнниттэн төрөөбүт дойдубар Табалаахха үлэлээбитим кылгас кэм 2-3 сыл Олоҕуна тренер иһин суох этэ Спортка хойутаан киирбитим. Оҕо илдьэн тустубутум. Уонна спорт инструкторынан залга үлэ ылбыттара олоҕуна глава аҕа баһылыкпыт Геннадий Васильевич Потапов этэ. Онно үлэлээбитим. Онтон бу кэлин тренердаабытым. Туон кэсээтэхэ Бэйэм хас саастаах? 31-им. Онтон ким эйигин бастаан спортка аҕалбытай? Табалаах нэһилиэгэр ол Захаров Николай Егоровичтан Амматтан физрук кэлэ үлэлиир этэ ол кэмҥэ бии оҕордохпутуна. Онно кини бастакы тренерим да тустууга дьарыктаабыта. Тохсус кылааска тус киниэхэ тустууга дьарыктаммытым. Нэһилиэкпитигэр. Онтон уже егитигэ кэлэҕин. Онтон егитигэ кэлэбин, онно уже тустуһаппын. Кыралаан хапсаҕайдыыр этим. Онтон хаһааҥҥыттан хапсаҕайдыыр буолбуккун? Хапсаҕайдыыр нэһилиэкпэр үлэлиир дьоммунара оттон постоянно биир залга ырыттаҕым дьэ. Оҕолору эрчийэр этим. Оттон оҕол оҕол дьон угуйан кирим хапсаҕайынан холобура күрэхтии ырыа аайы улуспутугар буолар этэ. Онно постоянно күрэхтэһэр этим уже уолаттары көрөр да этим. Ол кэмҥэ бу Юрий Старостиннаах, Василий Стручковтаах, Роберт Сидоров республиканы кайтыллар этэ, ону көрөн сырар этим эмиэ. Оттон киирсиэхпин наада диэн ыал туруоран дьарыктанар дьоммун, ээ оҕолору дьарыктыыр дьоммун бу диэки кэлэн күрэхтэһэр санаа бастакыбын Хаҥалас сайга кэлбитим онно тэҥҥэ үлэлиир Руслан Потапов диэн тренер ылыта кини аҕалбыта диэххэ сөп. Бэйэн туох идэлээххиний? Строитель егитини бүтэрбитим. Уонна Чурапчы очно почти бүтэрбитим. Почти бүтэ илик Бүтэ илик Ады ол строитель идэҕин оччоҕо бэйэн дойдугар үлэлээбитин да? Индивидуальный предпринимательбын. Дойдубар айын аайы баран үлэлиибин. Тоҕо именно хапсаҕай талбыккыный? Бэтим тустуу тустууга наһаа хойутаатаҕым диэн биир хапсаҕай арыы туох була. Более чугас этэ. Киссилэр хатаналлар этэ. Олен хапсаҕайга бардаҕым. Мастардыһыы иин дьэбит. Мастардыһыы нэһэҥэн бэтээн хапсаҕай арыы контактнай оҕус тугу баҕарар этим ла. Бэйэн интернет эйгэтигэр иһин онно ютубка иһин холобура дии ханнык спордары хаамый эҥээрин көрөҕүнүй? Тон UFC-ни көрөбүн хаамай өрүн. Почти ханнык биир да карды көтүппэппин диэххэ постоянно көрөбүн. Ассырда эрдэ тура тура эрдэ турабын хорох күн ити ханнар буллаана түүн балааччы отта Оннук көрөбүн. Онтон ити юрист наристаннаҕа көрөр эбиккин Онно урукку туругунан холобура хаамай үчүгэй хапсаайдыт ким дьаһаныгын? Тон бэйэбит кэбит ла Юрий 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 диибин. Кини төһө кэмнэргэ барытын кайбыта. Киэҥ тутта була хойбутна. Старостин холобура туох баар хапсаадьыттартан олох атын стиллээх тустар дии. Онтуйун иһиэхэ секретарин үөрэтээччи да. Постоянно көрдөрөр хүбэлиир дьар. Күн бүгүн ыалла. Оттон билигин федерация тойоно буолла. Онон күүстээх үлэни ыытыа диэн эрэнэбит. Быйыл кубокка киирбэтэхпит. Хомойуох иһин сыал задача турда диэххэ сөп. Көрсөн кэпсэппиппит. Оттон билигин да дьаныардаахтык дьарыктаныахпыт дьаныам. Командабыт тэриллэн эрэр. Тэриллэн эрэр дьэ. Аныгыскы кубок Петр Алексеевка уонна Эрчимэҥҥэ уже бу аҕа баһылыкпыт улууспут баһылыга эттэ. Кэпсэтии оҥорбуттара, онтон сыал задача турда диэххэ. Сөп. Манчаарыга. Манчаарыга сыаллаахпыт онно кубокка даҕаны. Атын бу Сахаренаҕа кытта сылдьыбытын Кытта сылдьыбытым Сахарена хасыгар эбитэ онно. Эттиэгэр нахсыгар кытта сылдьыбытым. Онно яным кыра этэ оҕо хас килэ диэн эбит эрэ. 95. 95 кылы диэн балаҕата. Онно Кузьма Сипсепка кытта бастык курукка. Онтон билигин Сахарина хаамай кимни кисиэххин бааран? Оннук оннук диэн суох кимниин кисиэн. Хайдах буоларынан көбүөр кимниин кэпсэнэрин оттон киссэр буллахпыт. Онон былырыын хаалас хапсайан Ньукулайтан каттарбытын дьэ. Каттарбытын. Онно төһө кыһыылааты? Бэйэм турукпун онтон максимальный олустуох диэн аабытым онно. Мин 95-кэ хаҥа кэлбитим. Яһан мэрээс көрдөөн гина 95 95-кэ оҕоҥ киирсэтим була. Ол 95-кэ былырыын хаҥа тахсыбытым диэххэ. Билин Ноговицыннарга кыттаҕын. Кыттаһарын дьабыта. 95-кэ киирэ. 95-кэ. Дьарык үчүгэй. Аа, дьарык үчүгэй кэминэ хаҥа үлэ кэнниттэн хаҥа дойдуттан кэлбитим уонна хаҥа аҕалаан ырапчахха. Бэн хаамай үрдүк хитиин хапсаҕай көрүҥэр туох буоларый? Былырыын Хаҥаласка ол иккис буолбутум. Өр тохтобул кэнтэ мин икки таһынча 15-кэ, 14-кэ маастарбын толорбутум, онтон тохтообутум. Эмиэ дойдубар үлэлээбитим, ол кэнтэн ымсыыран көрөммүн, Маман каналга киссини барытын көрөн, эмиэ хаттаан кэлэн киссиэм диэммин. Хайыылдьан былырыҥыттан кэтиилэр кыралаан кэлбиттэрэ. Антон Сахаринаттан тугу кэтээҕинэ уопсайа? Шей киисилэри олох. Сахаринаны хайдах этиэххин сөбүй? Үчүгэй дии уолаттар инниктэрийэн аҥа өргүтүн киллэрэн эрэллэрэ хапсаҕай сөбүлүүр спорпутугар да хаан биир уларыйыы баар булаана хайдыы баар буолуохтаах булаа да дьааныбын бэйэм ис санаабарыттан били эдэр уолаттар билин уже барытын урукку курдук буолбакка атыннык өйдүүллэр була интернет этиминэн көрөллөр ити чаагар хайдылаах була диэн бу саха арена туга осна хамсаана популяризациятыгар хапсаайа Дьулус атын бу маннык вопроска туох диэн эппэттиин в чем сила В деньгах Хаччыга була күүс. Брат диэн киинэ көрбүтүн. Көрөн Хайдах киинэлэри көрөргүн сөбүлүүгүн? Хайдах киинэлэри? Акылы киинэлэр аттын бу тахсар киинэлэри биир куоттар батаабылатын барытын көрөбүн. Иллэҥ кэммэр. Саамай үчүгэй ханнык акылыы киинэ баар дианыгын? Оттон кэскили хитэликтэр диэн комедиялартан бэйэм анаабыт. Кэскил ол курдук блин аны в тренде список бар. Ханнык ырыалары хаамай истэргэ сөбүлүүгүнүй? Хакалы мотивирующий Лэгэнтэй истиэхпин Аскалон Павлов курдук. Атын сөбүлүүр аһылыктан туох ханнык аһаамай сөбүлүүгүн? Барытын диэххэ Ахылы барытын сөбүлүүр. Төһө асчыппын дии сананыгын? Аты бу кэлин астыыр буоллум диэххэ ин асчыт барытын буоратыгын оттон күннээҕи аҕалыгы астыатыыбын наар постоянно. Онтон хоту буларын быһыытынан булчут буллаан дии. Аата иһин урут оҕо дьон сылдьарытым куска билигин кэлин улаханнык Улаханнык бултаабаккын дии. Бултаабаппын улаханнык. Онтон Дьулус чэ түмүк тыл. Бу көрөөччүлэргэ тугу тирдиэххин бааран? Көрөөччүлэргэ оттон 1 декабря Сахарина кэлэн киирсиилэри көрүҥ, дьаһангым дьоно. Ыалдьыттаан уонна биһиги спонсорбытыгар Полиметалга улахан махталбын тиэрдэбин. Улууспут аҕа баһылыгар Владислав Михайловичка эмиэ улахан махтал. Хапсаҕайбыт федерациятын тойонугар Юрий Старостиҥҥа махталбын тиэрдэбин уонна атын хакарына кисэргэ бэлэммит. Үтүө күнүнэн күн табаарыстар эһиннигитигэр Роберт Сидоров дьаҥы хамаандата Нараба. Роберт көрөөччүлэргэ сахалар буолар быһыытынан кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диэн бэйэн тускунан кылгастык билиһиннэрэн. Бэйэм Үөдьаан кытта дьум сурдаах диэн дэриэбинэттэн. Тустунан хас сааскыттан дьарыктанаҕын? Уон төрпүттэн дьарыктаммытым. Чурапчы интернат школатын бүтэрбитим. Оскуоланы биэс сыл үөрэммитим биэс сыл. Уонна институкка түөрт сыл, тоҕус сыл. Антах Дьааҥы антон ким бастакы тренерин? Дьааҥы дьарыктамматаҕым. Спорт школаҕа кэлэн бараммын. Дьарыктаммытын дьэ. Дьарыктаммытым. Арый хойутаан дьарыктаммыт. Ким эйигин аҕалбытын? 2004 сыллаахха халаан уута булбута дэриэбинэбэр. Онно Чурапчыга көмө курдук оҕолору лааҕырга аҕалбыттар сайыҥҥы бириэмэ. Ол онно хааламмын онно ийэм баҕатынан хаалларан наборданан Чурапчы оскуолата киирбитим. Халаан кэлбэтэ олар спортсмен буолан буолуон эбэтэ. Антон ары спортсмен буолбатаан туоллар туох буолан этэ? Дьэ ким билэр ону. Путчу була дьэ. Путчу була диэн Онтон хапсаҕайынан хаһаҥыттан хайыгыны? Хапсаҕайынан тустуохпуттан. Тустуу тустаах дьоммунаан хапсаҕай диретим. Сэ оскуоланы мен Чурапчыга бүтэрбитим. Чурапчыга бүтэрбитим. Бэйэн идэн туоҕуй? Бэйэм идэм физрук тренер. Физрук тренер дьэ. Сөп. Онтон бу хапсаҕайга хаамай үрдүк ситиһин ханнык булар эйинэ? Онтон чемпионат республики Петр Алексеев була. Петр Алексеев дьэ. Хаҥалаһа мега дьүтэ. Хаҥалаһа дьүтэ. Манчаарыга? Манчаары үһүс була сылдьыбытым. Саха аренаҕа кытта сылдьыбытым. Саха аренаҕа аһан кытта сылдьыбытым, биирдэ кытта сылдьыбытым бастакы бастакы хаалынар доктор. Онно кимниин кисиккини? Ньукулайдыын, Николай Николаевтыын кисээллибитэ. Бу диэн өйдөө элбэх хастар даҕаны. Ада билин Саха аренаҕа хаамай кимниин киссиэхин маарааны? Саха аренаҕа диэ. Кимиэхэ вызов быраҕыан этэй? Туннук диэн ох пока барахарин. Ата хаамай холобура эйиэхэ бу хуолгар наар наар хотторор киһиниҥин барда. Бааллар. Бааллар дьэ. Олорго олорго кытта киссиэхин баран. Киссем олду. Билин төнжөрүк сүй киссиэхпин. Онтон эйиҥ бу спортка эйиҥ туох мотивациялары? Нан мотивациялар унутугумух. Уста. Дьартанабын. Уже привычка курдук. Привычка курдуктан. Дьарыктамматахпыныттан тоҕо тиийбэ курдук. Антон билигин дьарык хаддай үчүгэй Билигин ол төшөй дьарыктаан дьабыт. Түлэ үлэбэр үлэлии үлэлиибин түлэбэр дьарыктанабын. Күҥҥэ нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанабын? Үлэ күнүгэр дьарыктанабын. Үлэ күнүгэр дьэ. Э билигин туох братья Ноговицыны күрэхтэһии буолар дии. Аха, киисиэхтээхпит. Онно киссиэгэ бэлэмҥин. Бэлэммин. Онно төһө элбэхтэ миэстэлээх дьыбыккыный? Биирдэ бастыы диэбитим. Биирдэ бастыы диэтин дэ. Постоянно аҕуон бес килэ тустаанна. Биирдэ аҕуон этэ дии, аҕуон киссэр этим. Онтон баҕайах лаат аҕуон биэскэ аҕуон биэскэ тустум. Онтон бэйэн төһө сүрэхтээх киһибин диэханыгыный? Или олох ыраах дьигинна. Эс, хүрэҕин хүрэҕин тилим уллаттан. Хүрэҕ хүрэҕ хүрэҕим оҕото дьартамакка Үллээбэккэ ону диэм этэ олуот. Диэм этэ. Үллээбэт хамнаҕа булухантан. Тугу да испэт була. Тугу эрэ кыайабын. Ата күрэхтээх дьэниин это уопсайынан дьарыктана сылдьаҥҥын дии. Э бу мин көрүҥүм буолбатах, мин айкааны спордунан дьарыктанан бүттүм мин диэн санаалар кэлэллэр. Оннук пока оннук диэн ох. Эдэрбин өссө даҕаны дьарыктанан истэх. Оннук санаалар кэлээччилэр буолар. Кэлбэ кэлбэттэр. Маша кэлбэттэр диэ. Ата хаамай ханнык күрэхтэһиигэ кыайыаххын баараа? Манчаары улла. Манчаары дии. Манчаары Блин, Манчаары Тааттаҕа буолар дии. Онно төһө иһи дьаҥ хамаандата төһө бэлэмнэнэ сылдьарый? Онто кыралаан бэлэмнэһэ дьабыт эдэр уолаттар бааллар. Ииссиэхпит да, ииссэрин эбит. Отон бэйэн холобура пример оҕустар киһин баар да? Бэйэм оттон биир дойдулаам Юрий Старостин уойбутун кинини көрөммүт. Пример оҕустар. Пример оҕустабыт. Хапсаҕай өттүгэр. Хапсаҕай өттүгэр дии. То бэйэн хотуттан сылдьаҕын дии. Төһө бултуургун сөбүлүүнүй? Турба сөбүлүүн хаас күн постоянно. Дойдуор бараан. Онно манан сылдьабын. Дойдуор батам ырааттата. Куус, улахан кыыл. Халахын. Баара. Нарез барда бар дии. Да бэйэн хаамай били хөбүлээн астыыр аһын ханнык аһый? Антон оннук диэн астыырам диэн хөбүлээн астыырам диэн оһох таах барытын. Күннээҕин астыахпын. Хөбүлээн аһыыр аһын. Оттон аһыамнык барытын сөбүлүүр. Барытын сөбүлүүр. Атын ким эрэ хорох дьоннор иэбэт астара аймааллар дии. Оннук оннук улахан ирбэппин талбаппын. Ирбэхин талбахын баары баарынан. Баары баарынан. Антон суолунай күннэргэр тугу гынааны? Суолунай күннэрбэр диэ. Суолунай күнүм да диэн миэхэ дьарык улахан булт ханнары айылҕаатахха вот. Тоҕо бэйэн именно хапсаҕай билигин таллын спортка? Хапсаҕай дьэ. Оттон оҕо эрдэхпиттэн тустан аҕалаатаҕым дии. Мин хапсаҕайтта быдан чугас курдук буолла. Оттон бэйэн хапсаҕай уонна тустууттан ураты ханнык спорду сэҥээрэн көрөҕүн? Бу интернет эйгэтигэр диэн курдук. Оттон спорду барытын көрө сатыыбын. Барытыгар үксэ. Тын Роберт түмүк тылынан дьэ бу көрөөччүлэргэр бу Дьааҥы хамаандатыгар бэйэн земляктаргар тугу фанаттаргар тугу тиэрдиэххин бааран? Дьааҥым дьонугар спорт дөйөөччүлэргэ махталгым диэдиэм этэ. Бу булаар турар күрэхтиибитигэр кыайыахпыт, хотуохпут диэн эрэннэрэбит. Эрэннэрэбин. Махта. Иһин Христофор Потапов. Здорово. Тан Христа бу көрөөччүлэргэ бэйэн тускунан хаттан кииннээх, хаттан ханнаах туһунан кырдыгын ырдатын. Үөһэ Дьааҥыттан төрүттээхпин, Адыччы дэриэбиттэн. Уонна Чурапчыга үөрэммитим. Интернат школа уонна Чигифкискэ уонча сыл тустуун тустаарыт тустууннаһайдаар. Бэйэн билигин хас саастаахына? Хүббэбис. Бүбэсте. Бастаан эйигин спортка ким угуйбута? Бэйэм баҕарар этим тустуохпун. Кыра эрдэхпиттэн. Оту бойбун батыаммын бастакыбын. Бигэ Бигэ бойбун. Бигэ Дэриэбинэ бэр ол. Убайын кими? Хэмэн диэн бигэ бойбун. Кинини батыһан дьэ. А? Кини кини бастаан Чурапчыга кэлбиккит. Ох, дэриэбинэ бүтүөр ол. Кини бэһис класс буоламман барбыта төрдүстэр ылбаттар да чулага. Төрдүскэ айдаммын атын тиийэммин кэпсэтэммин ылыҥ миигин диэбитим. Биир, биир күн һырыт диэбиттэр онтон астын кэлээр диэбиттэр хайааннаан. Ол курдук. Онтон Чурапчыга хас сааскар тиийбиккиний? Чурапчы алтыс класска тиийбитим. Бэдим аҕа саастаахпар. Бу холобура ыраах хоту дойдуга олороон буоллаа дии. Хантыттан олох тэйиччини Чурапчыга самолетунан тиийэ буоллаа да. Аа, тыманы куракка ере самолет онтон дальше. Онно холобура хайдах этэй? Төһө долгуйбуккунуй, переживайдаабыккыный, ону өйдүүгүн да? Бастан төлөйгө үөрэммитим филиалга. Хаҥа дьылга диэри. Интернакка араас ылбатахтара. О Төлөйгө хаҥа дьылга үөрэммиппин кэнниттэн интернакка көһөрбүттэр. Төлөйгө то бастаан тиийпэр. То эмиэ кали хаҥа кэлбит оҕолор инт билсиһии көрсүһүү. Ол иһин тохто тыарҕатта бааллар тагынаары үчүгэйит. Биир дойдулаахтарын иһин бааллар тыдан тиийэргэр. Сиэнбэр биир уол баар этэ эмиэ хаҥа кэлбитэ. Сэттис класс этэ. Мииттэн биир улахан. Слепцов Саша диэн уол баар этэ. Тэтэҥҥэ тиийбит эмиэ. Оттон ол оҕо аастаргыттан биир эмит мүччүргэнэ аһарын кэпсиэн да. Тоҕо ааспыта Чурапчы особенно хайатахпыт дии. Тут аастаҕай почти интэриэһинэй кэмнэр. Табаарыстарбын кытта ыллаһамай. Үөрэн-көтөн. Тути корпуска диэн бэйэлэй кэмнэр. Интернат олоҕо бэйэтэ туспа туох була. Бэйэтэ барыта барыта мүччүргэннээх ырыалаах диэхпэр дылы. Оннук курдук. Онтон бэйэн тустууттан Грек-Римскэйгэ көспүтүннэ? Үөрэхпин бүтэрэн бараммын тренердиэхпин баҕарар этим. Онно куоракка олоруохпун баҕарар этим. Оннук курдук былааннаах этим. Ол иһин бу тустууга туох була, конкуренциялаах була. Араазы бүтэрэн маан киирэр куоракка. Ол иһин Григорьевскайга тиэмин ыйыппытым. Миэстэ баар диэн. Ну, кыратык кэтэһиннэр дьиэмэ эппиэттээбиттэрэ. Онтон хапсаайга хайдах тиийбиккиний? Туохха хайаабытым мин? Эрчимэн бэргэнньэммаан дии. Онно кыттыбытым бастаан оҕолорго. Отону хыла хылга үстэ кыттыбытым. Ол үс сыл тухары ол биирдиитэ хапсайдыр. Биирдэ атак хапсайдаабатаҕым. Онно наар миэстэлэспитим, үстэ миэстэлэспитим. Онтон ти биирдэ Дьааҥы хамаандата бастаабыта. Үс чемпионнаабыт. Ол бүтэһик ылбыр. Ол хаамай үчүгэй Атын бу саха саха аренаҕа төһө бэйэҕэр эрэллээххиний? Эрэллээхпин туох була эми хапсаҕай була. Бырааһынньык курдук. Дьарыгын үчүгэй билиин. Үчүгэй дьарыктанабын. Күҥҥэ хаста дьарыктанаҕын? Биирдэ. Биирдэ дьэ. Ту күнү уо залга дьом. Онно ханьа металл. Дьарыкка тиийбэт. Күүспүнэн олох. Баҕарбытын курдук идэҕинэ тренердии сылдьаҕын дии. Эһиэхэ төһө элбэх оҕону эрчийэҕиний? Блин, туох триумфка төрдөн чоҕо дьарыктанар. Ити туох бар оҕолорго, кыра оҕолорго триумфка дьарыктыыбын. Понедельник, среда, пятница үс күн. Уонна уорга уорга дьон. Өссө дьэ грек-римскайдарга дьэ. Грек-римскайдарга тренер элбэх дуу? Блин, түөрт тренер буолан үлэлиир Республика диэн. Онтон биһиэхэ бу тустууга эрэ буолбакка грек-римскайтан биһиэхэ инники үчүгэй уолаттар бааллар да? Бу бу тахсан эрэллэр таҕыстылар да ыйыахха сөп Молодежкаҕа иитиллибит уолаттар үчүгэйдик. Россия чемпиона баар буолан дьута. Эн иитиллээччилэрдээххин дуу? Отубути кыралары ол иһин набордаамын. Ити иитиллээччим хоҕото ол иһин. Кыралартан хаҕалаатым. Кыраттан. Бэйэн мини корка ини курдук болохун баҕаһанаалар бааллар да. Табаалан була. Ныгыалар. Өссө шей болух наада диибин бэйэбэр. Онтон 5 сылынан иин бэйэҕин хайдах көрөҕүнүй? Туох була тренерге иитиллээччилэр аллаамай. Бу иитиллээччилэр мулаатан кыччаабыт Россияҕа үсүйгэр киирэн диэх курдук. Спортивное питание иһэҕин да? Эйэр этим тустан. Туох була хаамай боростой протеин туох изотоник бысыа. Изотоник бысыа. Аһылык чаһыгар дии. Били элбэх баайа киһи аһылык ким эрэ аһары уойан хаалар, ким эрэ аһары ситэ аһаабаат ини да. Ону эн бэйэн тренер киһи быһыытынан холобура хайдах ити оҕолорго тугу сүбэлиигин бэйэн уопсайынан дьоҥҥо? Это питание диэн туох була? Туох дииллэр дии. Питаниены хөпкө туттар булахынан олоххун барытын хөпкө туттуоххун хөп диэн. Дисциплина була эми. Вот так ген була уойар ырар диэн. Аны тохто тохоол. Тохтоол дьэ. Атын дэбби уойаалахпына хайдах Онтон ороҥ хатанар агыатарар оллаха. Онтон кии кии курдук үлэлиир дьарыктанар улахна. Ген эрэ онно мэйдэнэп. Аны бэйэн төһө сүрэхтээх киһигини? Максимальноттан тураатыгым барытыр. Тыгар дьэ. Саамай сөбүлүүр аһылыгын туох булар эйэ? Хаамай сөбүлүүр ас хаҥа дьыллааҕы ас була. Остуол. Оннуттан оннук кэргэним аан сөбүлүүбүн. Бэйэн оҕолооххун? Икки оҕолоохпун. Оҕолоргун эмиэ спортсмен оҕорон? Сүрэҕэ оһуохара буолбатыннар. Адан бэйэн дьонун спордунан дьарыктанаргын төһө хайыллар этэ? Өйүүллэр. Өйүүллэр этэ, өйүүллэр этэ дьэ. Онтон эн билиҥҥи кими холобур оҕустаҕыный аамай? Коркины хайыбын бир. Холобур оҕустаҕын. Онтон түмүк тыл дии бу көрөөччүлэргэ тугу тиэрдиэххин баҕараҕын? Дьааҥым дьонугар кэлэҥҥит ыалдьаргытыгар баҕарабын. Бу спонсордаабыт Полиметалга улахан махтал. Улууспут аҕа баһылыгар эмиэ бу федерациябыт хапсаай федерациятын тойонугар Юрий Юрьевич Старостиҥҥа бу биһиэхэ возможность биэрбиттэригэр. Чэ, аха. Махтал. Суон сурахтаахтарбыт, сах саҕаттан өбүгэлэрбит, аламай илдьиттэрэ, айылҕа ыалдьыттара, Азия күүһүн түүрбүттэрэ, аҕаларын түмпүттэрэ. Оо, Дьулус Попов! Попов, Потапов быйытын истэ. Оппада, Роберт Сидоров.